Ilocano time! While Mama is cooking. What's our Ilocano word, Mama? Magnaakman. Magnaakman. Mapanak jay ruwar, mga laak ti daga. Daga. Amom ti daga? Daga. Daga. Adad tuyak ruwaren. Adad tuyak ruwaren. Tagalog. Andito na ako sa labas. I'm already here outside. Mga laak ti daga. Mga laak ti daga. Tagalog, kukuha ako ng lupa. Mga laak ti daga. Daga. That's our Ilocano word. Mga laak ti daga. Mga laak ti daga for my second miniature garden. Mga laak ti daga. Ikabil ko ditoy. Ikabil ko ditoy. The hummingbirds. Where's the hummingbirds? Right there. Nangalaak ti daga. Nangalaak ti daga. Daga. Dog.